Muryo bamasaba mwesi mwenayo kamasina ngandalo Dorcas Kimono iprogram Lumasaba to the world yakobole kumwiko kuwele khwakanikhile khubindu bikhali bitwela ta nenga khurama ni likobi lyesi khuni khuwanda fwe babekhala-tsaka khu program yino ise ni muzeyi John Musila khwakanikhakho khusindu she kamakhina nenga sikhwasimalayo bulayi ta anamukobosele kumwakha kuno kwebikana bibili ni kimyakha kabili na kine elosile ninganikha yino kila ngana khomana ndi iwe nga buna khukendatsaka ninafe nakhwikonzelele ukhebila khulondela eprogramu yino ta nekhabawe nga oli umuyakha watabule bibindu bye bamasaba byositsana kamakhina inzibirisa byekhulya namwe khukwara byosi bili ano khutsa khubatsaka khusonzola paka mwiyike namwe mukhebule esi mwama papa nakhwakanile omwene Oryo wenayo mayi wenayo mayi uriye wasala omukhana munanu omunamoni omunamone oryo mayi nekha khurebe wele khakaba khabumbi wabumba likulu nesibala wabumba omwana mumasaba esituluku iwananyanga mala wamusuta wamupa ebulafu wamwokesya lukingi lukulu masaba waloma oli kano onywe kamechi kamamiliyu kano olye kamaleya nende bibala bino mala onere mala obukule sibala sino okende likwe nemumbo okende wanaswa nesyafubo wamala wabukula omwana mumasaba wamuwa bumiliyu omukhana wamuwembanya oli wesera oli kano okhililile babana bosi bakhana oli babali ano bosi bosi oli nakhaba ne babakanisyana ebo khwakanisyana nabo kano obakhile bumiliyu khalekho niyo warawo kimyenya kwambilimbili nyanja ewe wele khabumbi khakaba omulayi owabukula omwana mumasaba wamuwa kamakonda kamalayi wamuwa bwile bulayi wakhuwa nende kamani kamabiririfu karyo kamalayi oryo papa khusaba sekhuyingilila ta ekekharebile ta omwene okhurebele oryo papa nyabwene wele khakaba khabumba omulayi wabumba omwana mumasaba nonefwe khwakhila bumiliyu khwakhila ta nebalola bali mayi kimono nonewe sofwana ne babandi tawe mala walola babakhwibotokhelele walola ekholo akhaba eyomurwa esi mayi nabarwama efwe khwabakhila bumiliyu ta wasibone ta wamala walola babandi bali batama bano bali niyo olola bateso nakanikhakho enyuma akenda oli niye ebweni namwe esina wawuka oli nono bamubecha enyuma namwe ebweni niyo waenda makhuwa sina mayi nono nekhukanikha khuri bana befwe abakhakhukanikha bumasaba bumasaba babandi nabo bali bekholakhola omayi khuli nende bukisu bonakho bandu nga nebonaka kamakhuwa kefwe nabili embale babandi nono efwe bakisu efwe bakisu nono omukisu abesese ndi omukisu ta newamanya bukisu bwecha burye wamanya bwecha burye efwe nebalanga ese nono nefwa bali kimyaka kyabirirewo kamakhumi karano bimiyu kamakhumi karano baloma bali musila niyo osala babandu bano bali bamusila babana bamusila yaba efwe efwe tawe bali khwa khwa musila namwe khwana bulebe wasibone ta nosiliyo khwana bulebe namwe newama khufwa nyanga esyo nemunamala mwacha mwola andu niyo bekela bewona bulebe none bano bali bamasaba efwe bamasaba mbolele mukisu niye ali yena ewe okhobola oliwe mukisu esese omukisu omukisu efefe kuli bagisu bagisuki kuli bamasaba mbolele magisu niye ali hena ali hena wachibone muli khusalanila mubibasyo enywe mwakhola murye mwasalanila nga lutelu lwasalanila lukhamba bulo tawe nono khwecha khuba bukusu nono ese aba omubukusu namwe omukisu ese omubukusu namwe omumasaba sikila ese ndi umumbo nekhubolanga mayi nakhubola onanikha nekholo wecha sikuka noloma oli omunamone omunamone omunano wasibone ta esese endi umumbo omukisasa ati cholinja okhwamala eki bewunying'inyi bewufungututi nababolelana nono nomanya oli oyu nomumbo kukuka kubofu nono noloma oli ese omusoba omusoba omunano noloma oli ese omunamone namwe ta ese omuluchekhe omuluchekhe omunano noloma oli ese omuwabwala omuwabwala omuwasunguyi namwe omunano wabone kamakhuwa kako efwe babandu befwe baba ne kamakhuwa kano eko mukhachile mweka mwakamanya tawe nono nokhamanya ta okhecha wakhubolela efwe kakandi ta omukisu omukisu bola rarao niye nani efwe khumanyile masaba ali ne babana bataru Masaba sikila nebakhulanga bali bamasaba sikila babana bamasaba wawulile mayi bamasaba wakhaba wareba busa omundu ingeyo umanyile aloma ari bewona bulebe bewomasaba bamasaba nono wakhubolela ari bewomasaba khwecha khwabukula omwana omukhulu wefwe niye suwulila bali asala badadili bano ne babandi necha nababolela kimikabwa kienywe talents kimikabwa omumasaba omwene omukhali abola ali kimikabwa wabone ta omwana wa khabili wamuwa kumukabwa kwewe niye sesinama niye bewomubuya efwe khubuya ne babandu khobuya ne babandu khwerana ne babandu khwerana ne bateso khwerana ne bachapadola bano khwerana ne barwa niyo baloma bali khwabuya nobona ngekhafu iwunwa balile khwechowa obona yakwa khwiloba busa ilili neuna nemwata bali khafu ikhebuya wabona ta nono khwabuya ne babandu wabona bewomubuya khwabuya ne babandu khwerana kamayi kabwe wabona ta khwerana ne babandu bano niyo bakhulanga bali bamubuya khwakobola omwana wa khataru niye bali wanale wanale nono omwene oyo walinda basali befwe nono nebakofula omwana omutwa niyo olindanga basasi sikila esese papa nono ese ndi kimyaka nikyekyo kyomusungu kino nalile bimiyu karano na sienda ndikho ningira kasesa wabone ta nenono papa naye walile bimiyu kamakhomi sinane na bitaru aliyo omunyanga khasolele khasirekoasi omunyange ni esese omuchuma lilingilo niyo munyange abwenawo chinyange chakwa mala chinyange nama khuchibonano chikho chikendana khano chibone wesi khano chibonanga nesubona nengwara abe ngwara chomunyange ta sikile ese omundu omwana womunyange omunyange wa kharano nembola ndi omundu omanyile kimisiro kiefwe kimindo miniongo kiefwe simanja manja yefwe amanya ali oyuno womunyange nono nakwara chiwanga abo womunyange sikila abwenawo nebengira chinyange chakwa chakhila niyo wabona chikhafu chasarara chinyange nechikwa mukhafu bubayibukhilanga ta mayi burye khalekho bali chengile mukhafu nono chisonya bikuwa chenyusyakho nono chikhafu chaloba khulwala ta nono nechikhalwala ta base chasarana bonakho batayinga nebamanya kamakhuwa kano nature nature nono lero luno luli nekhwakwa bino byomusungu kimindu kingelangesya chimoni niwamayo oli chingwe kino wabona ta nono nengikhoma mukhakiberanga ta sikila nikyo kikyonakile kamakhuwa kefwe okho wiranga oliwo omukisu mbolele bukisu bwo buliwa bora bukisu bwo buliwa orubukha munanu orubukha oriena mubunanu nanu mwene okhurubula ewe nombolele oliwo oli omukisu wabone kamakhuwa kako khungone butwera bwefwe khumanye khuli ifwe khuli bamasaba abe akhaba bubukusi ifwe sekhuliyo ta tawe bubukusu nebwicha nono noche Kenya sonyolayo lukulu bali bukusu tawe luli nebukana ebukobero nocha khubweno ese naninakho wamaina maina sibala syoma syakhila ta khamicha ruwanywelela wawa kamechi kosi twa bali nianina khubukusu wele wamulakana wele khakaba khabumbi ali nina khungaki anyola esebele elikho mayi khakhurerekho kamechi ako mala osabe mukhono wonywekho kakandi kechikha biniko sikila kebakuka befwe bakhali basi isebele yelikho ewe nokhacha ebukusu ta kakhunyola mbona abukobero niya okhombolele oliwo omukisu ewe okhombolele oli umubukusu noche Kenya sonyolayo bubukusu ta bubukusu nibwo buli nene nono bandu nebakulana bikono nakhubolelana bakulana mayina waloma ali nono ni chikhafu nichechi nekho chifwa chiwa akanekhano nende omuteso wabone ta akanekha nende omuteso babene abo bateso bali khubukobero khungalasya khungakokho abwene awo bali khubwene liswe lilye bali lyabwe noche bukobero onyolanga babandu bali okhanya bali banana kamasina ako bateso lakini bakelesyawo becha baba nafwe bakulwa befwe mala bekela bamasaba bali okhanya bali masete niyo masete okhanya niyo okanya kakandi kakafwana kari babandu abo khwababukula wabone ta bekela babefwe wabone nono omukhasi yuno mulalakho omuteso omurangilisi we bateso mala bali khubukobero khungaki bombekhakho lero esekendure khubwene okhwo bombekha lukoba lwabwe khubwene okhwo khwapana naye omukhasi we libele lilala wabona ta kumwaka kwomusungu kuno sikana silala bitondo 7 ne kamakhumi musanvu na kindi lukumi lusanvu exactly exactly khwapana nabo mala omukhasi yuno kakhaya ta khwapana khwapana kimyaka kyabira khwapana bimiyu khwawuka khwaloma khuli ifwefwe khwawawo ta babana bamasaba khwakhola khuriena basi nekhwakelesyawo khwaluyaba lukoba lwabwe bali wochonge baluyaba kumwenya kuliyo khalekho kana nimbe khale bali wochonge baluyaba khwayaba lukoba bakhebulila khuli mukari mala khwerana nabo khwabere ole khubamala mala basuta kamafumo mungaki bali tawe mwakhufurire niyo omukhasi yuno babukula bapana khwekha nabo khwola abundu imwaleyo bali ilwanjusi khwerana nelwenjusi ilwanjusi namanye basi ebweneyo khwerana mala khwecha khwabukula liswakili nabo bola kamafumo kataru khwabukula liswakili khwakhala khulilo newewe omuteso sobiranga alwanjusi ano ta okhalina kwangaki ta nafwe sekhunekha kwa mwalo tawe elwanjusi niyo baluta liye lingene lyelyo lyaba libinili lyaba libinili basi naba kwangwanya khukhalana khuryo batayi khwatesa nende omuteso wabone ta omuteso mala khwakwangwanya khwaloma khuli liswakile khwapile muno sekhutumanga ano namunye mukhatuma ano tawe kama khwako mayi kaba kari bukisu bwo buliwa mbolele bukisu khuli bamasaba fefe kuli bajisu feke kumanya ngasomanya bindu taborebanga no khamanyire bindu tarebanga kiminyongo simanja manja history simanja manja yeba masaba ne kimisiro kyeba masaba kili nende omwana omubuya mala ata wareba omwene oloma fefe kuli bajisu bajisu murebe kholi kimisambwa akhaba kibili kyongene akhubolera khubona noloma oli akhaba efumbo sakimanyire ta wama khundeba efumbo ngana khubola kamakhina ako kanola karie wabona ta ngana khwichakho wamureba kimisambo kili likhumi ekhumi kiri nino nombolele ewewe omujisu sasa ndi omujisu kubolele misambo jefwe likumi bola jibili oba jitatu bola kamaraka kali musambo kamaraka kamakambila kali musambo khubolele khakhaba kabili khubona wabone ta tsibololi tsili sinani nabolana omukolongolo omukikwame tikina nachi nabirandi omukinyikeu omunyange papose omumaina omuchuma niyese netsa nomusawo bola khakha ndala khubona sese fefe kuli bajisu bajisu bujisu bwo buli buli bola khubona bola wicho bolori mayi bache baribe mala nanyolile mayi ukundu mulayi busa omwene oyo niyo khobola kamene ako fefe kuli bajisu kuli bajisu feke kuli bamasaba da nareba namayi nono khubolekho kimisambwa khubona tuwa nono namureba nembolele endebe emasaba khukilanga ngalukana khuli ingisu nono yecherie nesikila sina nebakho bikele bitaru sina sikila namayi we mala enotekha nochwa olumulosi busa kamayika kataru sina kila endebe yino elekho bikele bitaru mala kumwiteba kuno nekulekho bikele bitaru ewe kamayika kataru otekhelakho kataru kamafumo kataru tsisimbo tsitaru mbolele bujisu bwo buliwa bola bola ekhwembola bamasaba nga nemulimo osi osi simuli neli bali babandi babawomelanga bali nyo babukusana mwefwe bakholi bakisu awo bakhubea awo bakhubea nocha bumasaba lukingi bali masaba lulikenya babola sifwokonyesyo basibola bali bali masaba nochena mwera lubeka lwangaki mayi onyola lukulu luno bali masaba wabone ta sikila khabubola bumasaba nga nekhukende ese sikuka omwana mumbo omukisasati ekenya ali bisinja kamakhumi musanvu khusimya efwe mu Uganda ata khwaba batiti nona abesa omubukusu namwe ndi omumasaba kamakhuwa babandu bano barebanga bakhecha babukula bindu bye kukundu kingera ngesya chimoni nga chingwe kino bali khwasoma khuli nechidiguri nono wasoma sombolera bumasaba nga nebuli ese nama khurebana wele nakhubumba wele khakaba khabumbi ewananyanga ebukabila mala wakhusuta wakhupa khungaki mala wakhupa ebulafu nekhwalola sibala wakhuwali lukulu luno lulwenywe lwamamo kamechi lwamamo bibala lwamamo kamaleya khakhubolela ali obibyene ebyo ebyo omusungu esi aloma aandika asikholole khakhubolele khukenda khwefwe ne ewuyo yefwe nende kimyatikho nono babena bajisu bajisu wamanye ewuyo nende kumwatikho nababolana babimanya mwaribu khwabibukanikhano namanye banatsa babiyime babiyime nenga ata khaba wabayelesya Bulayi sana bakanisye mayi bakanisye babone kamakhuwa kano nga Ese ndi nekhubola ano khuri. khubakanisa. Mala mayi ewewe wakholile lisina khukana khukobosya bumasaba oli America oli yena alolele bumasaba abone simanja manja khwama yena efumbo efumbo kumusambwa kwe likhumi kimisambwa kili likhumi Ifumbo. efumbo kumusambwa kwe likhumi necha nakhubolela namusila ali nende babechukhulu munane ate ukundi asalibwe Kumwiko kuno? tawe khukosa chinakhu chitaru chongene enyuma eyo. Eh. Kusorere kukwene ata Eh. kulinga musila kwafwana kwakhila ta banjakanisile bifwana yuno mubolange musila shamwene esilio kukwichukhulu kukhola munane nono Oh. nono nenamba ndi babechukhulu munane bali niyo omukhulu ali kimyaka munane mumyaka mititi nga nakhumukheba aba nola khutyukha nono nono wakhandyukha bubi twa nese mwene netyukha khale netyukha khale mbawo bubi ta Bawo. wabone ta nono aru nali nichililisya okhecha wonaka mala babana baloba khukhutyukha ta tawe Ta. owecha nokenda okenda mubulayi chilomo chiba chindayi kila kitu chiba chindayi wichililisye babana bakhutyukhe lulwibulo lwowo luche bwene nono nebano bali kuka aba omundu omubofu niye aba omwika hero hero efwe khulanga khuri Mwika. omwika Mwika. hero omwika wabone ta owerukhamba patriot hero omwika wabone ta owerukhamba patriot lakini ifwe khuloma khuli omwika hero omundu okholile bindu byakhila ta walanga bali hero bayindi bali hero bakandano bosi balanganga khana bariena Omuzira. omuzira Omwika. efwe nono bamisye wefwe efwe khuli omwika Mokitwa eyika bikali bali Kintu- namutwitwi eyika enyanja wakwakho kari nono eyika mala wabiramo Kintu same masaba. Abo bosi bamasaba bikuka khukarano na bibili mayi byomwana mukandana ano babene bamanyile bali bikuka munane byamamo bamasaba nono kintu efwe etayi bali kundu Kundu. kundu nakundukhilila wameyo wawuyile eno basi eneno bamulanga bali kintu wabone ta nono bakanda bakhale babene nobareba bamanyile bamanya bali ifwe khwamamo bamasaba wabone nono bino byarero bino bya waswapu bino sebimanyile kamene akako tawe Bya nono waswapu. efumbo mayi Ifumbo kama ke. nebakhina efumbo omundu bali musila abekhe khukelekela omusila nono kafwa ali nebabechukhulu ali nasina abwene awo niyo bera chikhafu balosi bewe bacha ewabwe bakobolanga ekoroba niyo bemba lisina khwimbilakho wabone ta bali omukhana muwambwa bali yalama yalama nga wabilia yalama mbone yalama yalama nga wabilia yalama mbone basi niyo oli angolobe basakhulu bakhulu khale khose khubanganga bese khusikha tawe khwasutanga omundu khwamutila khusili na bulebe bichimi abwene awo bisilio bichimi kuli andu ali kumusiru kumukali nende bisala sitsakha. si bichakha sichimi nono lakini sichakha lukana bachamo bandu babandi bakendakawo bakendakamo nanano musichi sichakha sie sichimi sebabirawo ta sikila bamwatangayo babandu nono nobona mumasaba naye wamanya omundu nafwile sobonanga babandi baloma bali khucha khumwata na bulebe nono khumwata khukhale khwabaloma khukhale sikila efwe bese khwasikhanga mwiloba tawe yaba khurebulafu ewe nga newabilia basi khaba bibindi nabyo bikhulya namunyu wamayo niyo wakhukwakho wananekha khulya nono okhola oryo wabimbile okhilile ta nga nomusila yuno nono nobimbile okhilile ta niyo namunyu naye wesi waloma ali ali nalya khubafu alile yuno naye nalile okhanyalikha ta basi bali niyo amala aryo chingosya nacho checha chalya chasosokhola kumurwe oku binanu bataya abo chinakho nabulebe chabirirewo bifukhu bino nebacha bayama wamanya khuyama khuyama khucha khulola ololakho nokobola wikhengakho nokobola bali khuyama wabona ta oyamakho nokobola basi niyo banyola bali kumurwe kwaramile kwongene waramile kamakumba kongene becha basita siyanga siyanga syo omundu mukhulu bacha bara mukhombe ekhombe kusala kuno kwamenya bimiyu ne bimiyu khana bimiyu bimya bibili namwe bimiyu bimya birano kwamenya kwakhola ekhombe niyo omutayi waloma ali kuwangala niko kukhola ekhombe kukuwangala kukhola ekhombe chindikha chino nengane khandi bamasaba muchimanye nemukhachimanyile ta Efwefwe chindikha chefwe nebakhubolela mayi endikha namwe kumunayi namwe lukano efwe khukanikhanga mubikone ebyo bitaru. Okanikha endikha elekela omwana nga noluli, wakanikha lukano lwalekela omwana nga noluli, wakanikha kumunayi kwalekela omwana nga noluli. Nono nawe nobolela babechukhulu base bamanya bali a kukabola kano. Nono abwene awo nebalola bamanya bakhulu baloma bali aa tawe nono wolile balola omusakhulu omukhulu bali bukula siyanga sya musila bacha nasyo nebakenda nenasyo semwakananga omundu ta nemwakana omundu aba mwimosya nasyo nono se babene nabo babe bakhale bamanyile mwimosya nasyo mwira mundulo kumuyila kubirano kuli mala mwera mundulo mwimosya nasyo bamanya bali aa abano basutile siyanga niyo wawuka bali bamusomi bemosya nemichi munamwenola mala ese emenye namwenola emenya andu bali namwenola ewodi yese bali namwenola bali bamusomi bemosya nembichi munamwenola basuta siyanga anje nasili mala bakana omundu mala nebera khundulo musichakhano bali niyo beme abo bamanya bali bano basutile omwika niyo baloma bali khabemosya naye bali bemosya nembichi munamwenola chimbichi chiliyo khale bali chingili echo kanakho chikanakho Engili nachimanya engili okimanyile ewathok oriyo mayi chakhila abe wefwe chakhila ta lero luno luli chawawo sikila efwe khwachimalawo fwe bene. Nono mayi babukula siyanga esyo balola omusoreri omusakhulu usisutile balola omusoreri mala wasibowa bulayi mundubi wanina nayo endubi yo wara mukhombe biyuni nabyo bimanyile sebichichangamo ta tawe sebichamo ta nebinyola siyanga esyo nendubi silimwo sebichamo ta wabone ta mala bali kimyaka kibirawo balanganga omukambisi. Omukambisi alikho abakhebusya bali balikho benyusya kamakumba kamakumba ka musila Olusalufu ebyo byawa khale ebyo byawa khale lakini kimyaka kibirawo fulani imyaka kino nekibirawo khana kirano namwe 10 bakhana batutubakile bakhamanyile musila afwananga ariena ta basoreli bengile embaru bakhamanyile musila afwananga ariena ta nono balanga omundu omukambisi. Omukambisi samanga musikuka syenywe ta syebakambisi silio babandu bano mwabene muli basomesi bakhala abo nono becha khusomya history simanja amanja wabone ta nono omundu yuno bali amanyile kamakhuwa ako kosi bali echa khupa kumuse nono efwe kumusambwa kwe kumuse kuli bwene kumusambwa mulalakho ali khufumbo nalikho arambisya kumusambwa kwasi kwe kumuse kumuse kuno nikwo kwalikhecha mala nola bandu bakwile babele bakhana babele basoreli besikuka esyo bekhale babele basakhulu bekhale omundu solomela mumuse ta sopa liyombo mumuse tawe wabone ta chuchuchuchu bandu bakwile aliso we bana bule bali nola ali khano we bawanjala namwe ali khano we bamusomi ali nola nebikisasa ati bino bikulo byefwe ali nelekha bakisasa ati ali anywe bakhwa nakhosi ali nakhosi ali abo wawambwa ali ne nakhosi naye nasala ali wasala sakayo omutenyo ali sakayo omutenyo naye wasala wakafwa ali wamala wakafwa wasala wepukhulu ali wamala wepukhulu wasala musila ali musila cholinjo khwamaleki ali weonyinginyi wefungututi ali mala ambanga kumukhinga nga musila sebamutyukha ali musila abo omung'osi ali sebamutyukha abo omung'osi ali mala bona naye walonda kumusambo kwe bung'osi wabona ta wababolela ali nefwe ali bakisasa ati ali kino kiminiongo kyefwe ali omukisasa ati omwana omukhana nakhwalikhanga ali akhwalikha mala wacha wasala babana ali mala bakelesya wakhaba mubulosi nakofule ali mala wayukha wakobolengo ano nenywe basoreli nemukhwalisya bakhana benywe mulekhangawo lukana bakobolanga olekha olwanyi alekha akhubolela byomukisasa ati mala nga nembola ndi aba nekameno omumbo omukisasa ati necha napa kumuse kuno mubakisasa ati bange babambo bakisasa ati ekenya ekimilili mala chairman wase owesikuka chairman wase omwami kusimba wasima ali nekameno mala bikholekhanga ekenya bakisasa ati bekenya nga nebikholekhanga eno mala wabola ali nanywe bananyama ali bakhana benywe nebakhwalikha ali nywenywe omukisasa ati ali omunanyama ali nende omukimuna ali muli abana bamu ali nende indendala ali womunanyama omukhulu ali nerusayi ali wenywe abana bakhana ali sebasalanga abana batuma bataru khulasi indi kimisambwa kyefu wabone ta nono enywe nemuchoile shilelo nemukhamanya ta buli sikuka sili nekiminiongo kyayo nono nekhuloma kiminiongo khumanyile. Khumanyile. Ali ne bakisasa ati mukhecha mwayila musikuka nabulebe ta, nono senabibula ano ta, sikila bamanyile. Ali mukhecha mwayila musikuka nabulebe ta, ali sikila bakwa kamalalu. Ali ne sikuka nabulebe, ali si bibifwi byongene. Ali mukhasale bibifwi byongene. Ali ne sikuka nabulebe, ali nibo abo bechinjoli bongene. Ali sikuka nabulebe, ali bino bibini. Ali nenaye cha mubatinduyi. Ali batinduyi bamakhono. Aya babene abo esi musila cholinja okhwamala eki esi akamwa nono ese mayi omutinduyi akona ekombe bali mukite. Batinduyi bamakhono bamengaki ibumboyi ibumboyi batinduyi bamakhono sobona ne batyukha bali twale nono abatwale seli ibudwale abo sina batinduyi bamakhono nono bawuyile ewefwe eyeyi. Aliyo bakisasa ati mwesi mumwilayo bakhasi. Tawe esese mayi mayi ose omutinduyi mumakhono nono embola ndi abekhe mubuya akona ekombe mayi mukite nokona ekombe luno luli khubikhulende bino ombona akhaba noli bwene eyeyi. Batinduyi bamakhono balayi nibo basalanga babana balayi nono esi bakhwalikhile wosi basala babana bekumwofu waloma ali ali wiwe ali wiwe kano obe wangutusi. Ali neno nemuyila mubandu bapoto bano ali bapoto ali bayaka ali umuyaka ali umuyaka omunesene ali umuyaka omunesene sali embisi ta ali babandu bano ali bayaka banesene bebubwami ali bewolela ali babene ababo bebubwami ese bwicha khuli buyaka nono kukhu osala paposi omuyaka omunesene mara rarawo omusala kaba omwami omwami omukhulu bali walera nono aruka sibala syeyo lukali mara nanyolana ne sakayo sakayo naye aruka sisoni syesi aruka lubeka lwe wase yeyo basungu bamuwa efarasa bamuwa nende kumuyenela aleyi ekhendi niyo emundu emundu ni lukanda namwe sina efwefwe khuli ikhendiye ninakhubolera chikhendiye ma kimono okhebulila chisimba chinga sinakhubolera naye ekhendiye nono ekhendiye bakhwokesyanga bali waona oryo nono efwefwe ekhendiye nono ndikhombola bamasaba babandi bali khumuyenela aleyi awo omusungu isi andilomile ali description nenaye nocha mwisina ekhoya yaba ekhendiye mala khwaba nayo ekhendiye belesa bakhwokesya bali mala wakona tawe esimbo busa mala engene yose babikhanga munzu ta wabone ta babikha khukusala nakhubolela andi no bandu befwe bamanyi kamakhuwa kano biliyo byekhukelekanga akhaba nekhukhaba nende mwabene muli mundu sikila murambisya lukanda efwefwe khuli ikhendiye khwaba nayo khukelekanisia khwamanya khuli sindu sino sifwana nena sino wabone mayi ta kamakhuwa ako mumanye efumbo nono becha benyusyayo barera nono omundu musakhulu wekumuse yuno napile wamala omwene oyo sekhalanga semulya naye ta apa kumuse engokho yewe mwabikhile enamuniyo salyanganga nayo ta embusi yewe mwahambile yekhale ekhafu yewe mwahambile yekhale bitaru mayi we nebakhukhwa bakhukhwa sina ekhafu mala barakho sina nechingokho sebakatanga mwalya nono noloma oli khabarera kamapesi lunakhu olwo omukhana wase arerire omusani wase omwana we kumusambu omukhana na rera chikhafu kweli 11 chingene ewe khambolera oli nderera kamapesi ese tawe sie kamafuki sicha ne kamafuki ewe wesifuki niyo mutayi waloma ali olonde yesifuki olonde yesi yabakhale bali wachukucha lifumo lya pesangi mala lya kitubundulenda olonda sifuki sifuki wanyola yakwile nono ewe nawe mayi nocha oluwe esifuki bareranga sifuki mayi womwana nomusita kimyakha kinga ami kimiesi kinga nekhafu naye neyeshyeshe niwabone omumasaba nga nakhola omumasaba amanyile sebakhwa chimbusi ta chimbusi che balosi omulosi bali amanya ali omwana omwana oyo ifwana wakana khubona basani kimiesi 6 kimiesi kinga kisesa bali wabone ta wabona inda yabona basani niabwene awo balosi nebacha bali bakusa chimbusi niyo becha bali numbu numbu yomwana wefwe alelo yakhomela numbu yakhomela numbu alelo yakhomela balosi ta. Nono bakhubole kamakhuwa ka numbu numbu yomwana wefwe alelo yakhomela numbu yakhomela numbu alelo yakhomela. Wabona ta mayi olwo lumasaba keluli lujisu lumasaba keluli lujisu iwe oli kubola lujisu lwowo musalanila murio nga lutelo lwasala. Mwabona ta nono abasa nabakhomele ta khembabolela bitufu mukhakosyashanga simanja manja che bamasaba ta. History iye bamasaba eli ndala. Oli Kenya, oli Uganda, oli ebudadili be omwambu, history eli ndwela. Khulanga khuli simanja manja. None ewe nobola efefe kikuganika lubuya, ne nafwe abakholome khuli yani sekhukanikha lubukusu ta. Ehe. Nono lulimi lwefwe lwonakha. Mwabene ne mwonaka lulimi lwefwe mwabukula lukanda mwaramo. Wayukha baluli enju namwe sibilika oti chizimbe. Sibilike oti chizimbe. Balokho balokho bombekha enju basili khwingilamo. Sibilike balekho bombekha enju. Nga khwibilikha tsinswa. Sibilike se syawele wombekha se wachilemo wengisile enju esyo siba sibilike mayi. Wabone ta? Ne nono ne mukhola kamayiya mulekha mwingira yekele enju nono. Sikile yekhumenyamo. Wengisa inzu. Nono ewe noloma oli chizimbe ese ndi umukanda. Mukholile murie bati fe kuti kuli kuli bajisu. Mubeibwanga murie nenywenywe. Semwichanga mwasoma kamakhuwa kano. Ewe omung'osi wangu salekhana ne kamakhuwa kano. Wanangile enyinga eyo oli umung'osi professor. Bung'osi ni professor bung'osi ni Timothy Wangusa. Khwekhale naye mala nabasomiese kamakhuwa kano. Nabakelekele kamakhuwa kano. Wabasomesela wanandi wanangile embale. Nono bakana bakhulange nababolele nalanga omwana kimono yuno yesi abe abole kamakhuwa aambe kamakhuwa kano khubikhulende bino mala mubalayi. Sikila mubwene omwo khulubakale khulubakale. Nono khwiche khunyole babene baberanga bali fefe kuli bajisu. Khubeibwa khwengeli yo mulekhange. Mulekhange mukhakosyasa simanja manja yefwe ta. Mukhakosyasa history yefwe tawe. Seli bulayi tawe. Nono mayi bali omukambisi yuno warura wachi wabukule engokho yewe wabukule embusi wabukule nekhafu arura acha syangelekha barera chingoma chefumbo nono efumbo bapa efumbo nono bandu bakhina nebeyasa bakhina nebeyasa bakhina nebeyasa basani bakhasi bikalakala omusani sopanga sikalakala ta wiyasa nono omukhasi omukhasi ali yeyeyeyeye esyo sikalakala nefwe neri omusani oli ai okhokhwiyasa wabona ta nemuchali ye mwiyasa abo sina bere ai oyo sina nono khwiyasanga khuno omusani eyasa sapa sikalakala omukhasi niyo opa sikalakala bondakho bujisu bwowo buli hena leta bujisu bwowo bole bino china kubona bola kamakhuwa kano khubona nono ne mukhali ne kamakhuwa kano ta mwinyukhangeyo lekhera bababimanyile nono be omubuya nibo bakendanga ne kumusiro kwa mumasaba simanja manja yo mumasaba nende kiminiongo kyo mumasaba. Wabone ta omundu bali bali bakhoma se bali engokho bali ingokho masiliokho bakhoma nibo bakhama engaji bali bakama akhaba wacha nandala omusoreri we bakhama yuno bakama bati bakama ingaji bati bakama bakhama efwe nga imwaro khuli bakhoma bakhoma nondo esese kukhuwase ama mubakhoma season shes ama mubakhoma nibo bakhama nono nobonese nekhuwambana ne nandala sikila khuli beka mafuki malala nonde wokho fefe kuli bajisu nandala kholoma nandala khuna nandala mafabi nandala mafabi umukhama umbakama bati bakama wamanya wakhola engaki station sie kamafura bali kama oil kama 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 oil bakhama ashamsa mubakama bakama nibo bakama nibo bakama chiguga chiguga ati fefe mwalo kubalanga kuti bakhoma emwalo lulimi lwayukha ne baloma bali bakhama sebanyala ta wasibone niyo aba bakhama sebanyala baloma bali bakhoma wabone ta nono wiche bati bamuleji imwalo bali bamulika ne wiche bubuti yo bamulika macha bacha paka ekenya ne ochandu bali changara bamulika bamuleki khabaru nali wecha khu bubutu onyola sipande baandika baandika bali bali bamuleji emwalo bali bamulika sikila lulomo nochandu lucha luyukha mayi lucha luyukha atiti ne kamakhulu karama kamene kabarama kamene sikuka shene kamasina kamene nonyola bali kunikina bali banano bamuleji ni bamuleji ewe mbolero oti uli umujisu Olu omuleji umujisu kutuma bamuleji bali bubutu. Mwaba muriene, mwaba muriene lwasina khubera sina nemuyukhangana bino nono khangobole khufumba. Ifumbo. Nono efumbo yino nebalikho bakhina beyasa beyasa. Beyasa, beyasa, beyasa. Bakhasaba. Barire bikalakala. Tsikhafu bikalakala basoreli ne kamafumo kabwe nende tsingabo balikho bokesya bokesya nga nebanyala bacha mwiyemala bapana. Nebeyasa bakhana bosi babele balosi basenge barurire bakhilile bakhina kamakhina ako mayi. Bakhina ifumbo. Efumbo. Efumbo. Balikho bakhinila owachakhale. Waza. Siyanga sya musila nono basirera awo. Base Buli mwana mukonde. yesi wamanyile ali khwama musiyanga esyo neli bali nakhosi nono nakhosi ifwe aba wekamaya esese khwisese simila simila syesi. Shanakhosi. Esya nakhosi nono nebacha bali bamumwatile andu bali omatenge necha nakula liswele lyosi nalifusya sikila bakuka base babawo nono loluri bali bamwatile belayo kumwesi kwabirire banyola kamakumba kema wayiba mbusi sebarera aba kamayiya bakata ekhafu lundi mala bakhale balomelela bali nakhosi bali musinde owambwa bali tawe nowikhale bali nowikhale bali nowikhale bali nokwe bali wacha bali ukhecha wona kalulwibulo. Wona lwowo ta. Kwabana ta. Wabone ta basi ne kamakumba kawongolokha kamba khungaki kakwa niyo babukula siyanga syewe kamene ako katiba nono lelo nemwakhalaka bisala byawawo nobona nemutalakhana kamene akako sikila semuli nebiyanga bino ta semumanyile efumbo ta semumanyile kamakhuwa kano ta mwabene muli Ifumbo. Etayo bali kumbukumbu bali kumbukumbu babandi bali last funeral rites or funeral rites no efwe khuba nani efumbo mala khwakhina ne kamakhino wabona ta kamakhino kano kefumbo engoma yefumbo nepa elikho elikho tofauti seli nga nobona khatoti namwe sina tawe tsiliyo tsingoma tsitsipa mubamasaba neli bali engoma ya khatoti eyo eli yekumwikhoyo nekhukhwingila embalu wabone ta. Khufura khwingila embalu neli bali eyenemba khukhwiyalula. Okhwiyalula. Omwana balikho beyalula nono barekerile basoreli beyalula bakhana bosi becha nono nebakhina nebatubana baryo okundi alola tsimoni ali "Ah, khakhana Nabona akha. Khakhina bulayi mala omukhana yali "Ah, khakhana khanaoyu Khasorere khanaoyu." Khamusila akhakho wabone ta nono bandu baifwe Bakananila awo. Bakanana baryo nono nebama mbaesi bakholakho ta nebamawo bakobola engo owesoreli niye wabola rarawe ali papa nabona omwana womusila nga nobona nebabone wewase mukite natyo khamayi bayilile lunakhu ulwo bakholile lunakhu ulwo khuwakha. Khuwakha. Efwe efwe khuli khuwakha eng'anana esili khusing'anana nono khuwakha khuno bechili. Khuwakha nokhuli khurera ebaluwa. Introduction. Ibaluwa namwe Introduction. Khukhwa. Khuwakha introduction khukhwa eng'anana mwing'anana newakho. Wamanya khwing'anana. Bwari khuwakha nikho khurera Ewe, ebaluwa. Mubolanga muli okwanjula nisyosi. Ah, ah, ffe khurere ari mbwe Yes. isese bayila ebaluwa bamala batsa bakhwa Aryo. ne bakhwila ari bakhwila. Nekhukhwanjula khwabamwo. Ah, ah, ffe sikhwanzula ta. Aha. Khuba ikhurera ebaluwa Ni nikhumanya. emayi nono khekhurebe banyankole bano bali okuhigira okuhigira. Okhuhingira. Okhuhingira. Aba bakho bakhola barye. Okho nokhuyila ebaluwa. Wabone museveni amanya kakewe enywe mukhatalakhananga chinju nemukhamanyile kamakhuwa kano museveni amanyile kakewe. Wakhomele naye. Omwana omukanda anana omukanda amanyile ali khukhwanjula wabone ta amanyile ali khukhwanjula mala nenawe mumasaba oli khukhwa efwe khuli khuwakha. Khuwakha. Oli khwocha khubola sikokha obukula sikokha wayila sikokha. Sikokha niye esi uloma omayi khembile ebaluwa sikokha nisyo. Wabone ta. Khuyila ne ebaluwa. Nebali bali mwafukilisyane omwana mukhana yuno nono khale mayi sebakhuwambanga nekamani ta. Ah, ta ta ta. Wabona ta ololo omwana omusoreri uyo barera bikokha basoreri barano namwe benga bara mala wabalolelele kumutikhinyi busa bekhala khulwaro lwe sisyaki omanyile esiaki sirara. Sirara sirara. Nono nono nekhubola khuri Lulwalo lulwalo nasimanya. Lulwalo lwe lulwalo nono sisyaki basimikhanga bisindi bisanza mala barakho bisala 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 nabulebe niyo balisyakho sirara lulwene nokhulanganga khuli mulwalo mulwalo asi ne lulwene lulwalo. Mulwalo asi ngokhutsilelelamo. Oryo lulwalo lwe sirara mayi nono nekhuloma khuli sisyaki. Efwefwe etayi babuya khuloma khuli sisyaki Sisyaki. nisyo sirara. Eh. Nemala wecha akhaba wonale onyola omundu bali wasyaki Wasyaki. nono bamulanga khubera si Bamanya sirara. Eha. Sebamanya bali sirara Eh. nonyola omundu efwe kuli bagisu kekulanga kuti sisyaki Sisyaki, nono sirara. ne wasyaki aba ikana lisina khulole wikane lisina oli soli wasyaki khubona nono aba yama musi efwe mbaye sikhulanga sikhali Esikhaliyo ta. sio mumasaba ta nono barera bikokha bino nebarere bikokha omwana mukhana nama munju walolelele wacha wabukula kumukhinga omusoreri urere kumukhinga papa ne mayi bamanya bali wasimile omusoreri uyu sebakhuwambangira ne kamani tawe omundu uloma ali yabakhale ngenywe lero bali women liberation and emancipation abekhale bawamba busa no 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 iwe noli omugisu basi shauri yako khembabola bitufu khembabola bungali kabisa Basimana. Omwana omukhana naye wamanya ali omukhana omusoreri onabulebe niye singane wabukula sikokha sikokha syewe basoreri bano nebecha beyanja sikokha sino sikokha nechile engolobe nechile shilelo nomwana mukhana mwene walindile wamanya owewe nga bakhina lunakhu olwo efumbo namwe enemba wamanya nono narerere sikokha kumutikhinyi okwo warawo basi omwana mukhana wabukula wasibikha esimawe bamanya bali wasimane nomwene oyo niyo basali bananikha khukanikha Khukanikha. niyo bananikha Khukwangwana. byekhuwakha Nekhuwakha. nibyo esimanya mwabene muli ibaruwa Ibaruwa. introduction ne bibindi niyo becha munganana Munganana. khukhwinganana nikhwo khukanikha Khukanikha. chinganikha onamba chikhafu kamakhumi kataru yaba lukha lolo babukula busala busala bapanga Bapanga. bapanga bali kanombe chino basako oyuno naye wenyusyakho bubundi wareya ali endakhuwa buno oyuno wabukula eno wongelakho lundi lunamba luno buno bali khukhwinganana niyamamo bali inganana Inganane. Nono omukhana yuno namawo bali balikho bamwira kaba kamayiya bakhana besikuka barura nono balikho bamukesya acha wabone ta Mukesya. niyo bemba lukhale bali obulayi bwo bwakhilile obwange mbilimbili inyanja mbilimbili ye mbilimbili inyanja mbilimbili inyanja mbilimbili inyanja mbilimbili ye obulayi bwo bwakhilile obwange mbilimbili inyanja mbilimbili ye bakhana bakenda bari mbolele bugisu bugisu buli wena ati mbolele bugisu mukhakosyasya bandu tawe mukhakosyasya bandu tawe mukharera mubye busomi bye basungu bano tawe tawe enkania kabisa ata bakuka bakania masa bakania kamakhuwa ako kakhabecha kabamo ta ewe ukhoya onyole luweni lukhuburukhile khumurwe Hey. nono nakhulama nono luweni ukhoya lumurukhile murwe khubera si Ne iprogram ino sikila bayeta. oli khwokosya nono lekha kamene ako kache khulubakali lekha kamene kache khulubakali mukheche mwakosyasya bumasaba tawe efwe khuli bandu silala obere omwana omwambo nakhubolela na babana khuli bataru Bataru. omukhulu ibweni wemasaba owa mwambo mala kumukabwa kwewe welekha kamakhabumbi wamubola ali wekana oba omubayi omundu wesidadi lyaambilekho sindu sititi sili wabona wambiya wakhila akhaba walola ewefwe embale sirimba badadili be omwambu babalamila bubayi wabone ta nono bubayi bwa lero buno bwe musawu nechinju nebibindi wabone ta nene wicha efwe bamubuya bakhabili bakhulamila khusala nakhukhile ta nekiminiongo kyo omwana mumasaba nono senga nonyole owa mwambu namwe owa wanale akanikha kiminiongo kino ta ata wanyola basakhulu khulingesi babandi bafura bukhulu mala bosi berebanga bali nono bindu bino bimanya ori sikila khuli ne kamafuki papa kumukabwa kwefwe papa welekha kabakhabumbi esitulukwiwa nanyanga kakhulamile engeli yeyo wabone ta nono efwefwe bungosi bwosi wareba bangosi bomwana mumasaba bali 12 akhaba bebweni bataru bali ochiyewo naumbwa bali maina na lukale bali bali nanukundi karamba bole nenibililemo atiti Aha. nono bungo wabone Wabira ta ukhale wabikana na kalekha kamakhuwa kano mutonyi obukelembe ni Aha, mutonyi obukelembe ochiyewo naumbwa maina na lukale bosi bama mu mwana wa mubuye Mubuye. babene abo nibo bangola sibala sino mala bakhola kamaya kamaya mwabene muli kamakanga bakhola kamaya kamaya kano nama khubola nasese simila syese mala bamumwata bacha khunyola wa kamakumba kema Kemile. mala chinyama chawakho khale Bari khale bakhola lundi kamayiya niyo kamakumba kama khungaki kakwa Kakwa. babukula siyanga syewe Siyanga. nakhosini omwana owambwa mala wambwa ama waena wambwa ama khwama ebudadili. Okhona nga oli sese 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 omumasaba oyu nomubukusu sese ndi omugisu bola bugisu bwo buliwa bugisu bwo buliwa kamakhuwa kako mumanya efwe khwatubana bana bamasaba tsinda nga nechili chitaru khutubananga khuryo mala khwawulilisyana mala khwawulilisyana wachekenya onyola babandu bana be omwambu mubandu ibo babene mulanga muli babukusu be omwambu chinda chakhila omumuleki ali mubwene omwo olola omukhama ali mubwene omwo olola bagwaji bali mubwene omwo olola bananu bosi bebutandika bosi bali mubwene omwo none wokhombola oli fefwe khuli bagisu bibini wabimenyelesya orye okari onyola omusungu nakhuwandikhila byene ebi mala mayi kamakhuwa kano kabusi mala wiche orone sitabu mala osidediketinge esi musilo muli papa musilo wambolera kamakhuwa wabone ta none khukharere mubuwandike ta okundi yecha waloma ali tawe eyoyo efumbo kumusambwa kwefwe kwo mumasaba ne kamakhino kayo kachilakho engoma esi bapa bali ifumbo bakipa ambi biyambane nebyenemba ambi biyambane nebyene seyambane neyakhatatu tawe sebiyambananga ta kamakhino kefwe karyo mayi ari kamakhino nga warisakho ifumbo inemba kadodi ne kama mayina kama mayina kano nono kali kamatiti bandu bali banywa basakhulu lukhale bapa luwengele balola owe litungu chisya musanvu lukana kesi monyo namwe lukana balikho bareba basambwa bababolele mala chisya musanvu litungu mayi litumanga chisya musanvu tawe chili musanvu mala buli lusya lulikho ne kamakhuwa wabone ta luliyo lumonyanga luliyo lwe bungosi luliyo lulila kimitambo babafwa khale nono omundu napa litungu bali akhapa litungu chisya echo chibolanga kamakhuwa kano wabone ta mayi nono echibola kamakhuwa kano aba babene bamanyile sichililwa sikila ne babemba ne bandu balikho banywa kamalwa kamakekhe bareranga litungu barera luwengele barera chisasi basi bandu bapa wabone ta bandu bapa bali kundu kuli muno niyo lutayi lukano luno ne luleyi nichakho cha mululeyi basi babene abo ne bapa balio chingano chichilamo owe lutongo khakanikha lukano wabona ta owe luwengele naye lulikho lukwa ese manyile khupa luwengele bulayi lukali akhaba lipusa mbubumbu mbubumbu efwe khubanga ne kamakhuwa kano kosi nyime lwelondera upe luwengele bulayi sana endupila ano ate wawuka wenyukha mayi kimono mukhana munamone wakhila luwengele rera rera luwengela wicha obone khababe wambola bulayi nemuweche mbale ndolo we litungu chisya musanvu mala wapa wabonanga nekhukosyache kamakhuwa wabone ta mbili mbili nyanja mbili mbili nyanja mbili mbili nyanja mbili mbili ye obulayi bwo bwakhilila obwange mbili mbili nyanja mbili mbili ye kamakhuwa kako wabone ta ebyo ebyo nikyo kimyenya kyefwe niyo simanja manja yefwe nikyo kiminiongo kyefwe nekhubola khori nono luwengele nebapa bandu balikho banywa bali niyo kache murwe bandu liyefu liyenyukha ne bali basakhulu lukhale omusakhulu bali waba abaya musila wabaya kimyandu kyakhila ta nono nenyukha nakhina kamabeka akhina wasutile kamakhono akhwakereka chikhafu chinjika alise nabaya chakhila ta nenolola owumbila ali khwakhina ari omwene oyo yaba omutambi niyo wawumba kamakhono wandikilisya kamabeka oyo omutambi ne nali bali uwabaya owe chikhafu akhina kamakhono wasutile mungaki nono nakhina bali apa kamabeka bandu bawuka nono bakhana nabo namwe bakerema bali niyo bahamba bakerema bo bahambanga bali bali niyo banikinisya omundu wawuka ali oyu nakana khuswabukha ta nekuna munyu nekuli embi kuli kamakhuwa kano kakana khuswabukha endiye namwe sina wabone ta kamakhuwa kako aswabukha kaweswabula kabusa wawuka walomoli ako sina nono bana befwe nekhukanikha kano nenjusya mulusungu kana bibe bibindi ne ngana mbabolele na mukhecha mwakosyasya bomasaba ta omwana kimono yuno omukhana we banamone khana omukhasi we bananu wakhuwele nono noli omukhana we banamone sikuka esyo saliwamo okhwalikha mubananu nono esi ukhwalikhayo ewe omukhasi munamule ne oli omukhana munamone wabone mayi nono omukhana yuno omwana mumasaba yuno bona kumusambwa kwefwe ne kumubiriramo kwe bungosi mala wecha wababolele enywe mwesi bali sibalangara sibalangara wabone nga nesibotokhelele akhaba noli London noli America noli Australia noli Buarabu okhololelela kamakhuwa kasimanja manja yefwe khubirira mwana yuno nono mumbele Nabelekho ne kiminanio kimikali, kimilimo kimikali, naloba khubawo chisiku chibirire chino bifukhu bibirire bino ta, ne arunali kana khuba alala mayi kane khubele Papa, embi ese uyusi. Bamasaba sikila bosi banyasile nebifwo toto wase uli waenda uli wa ese niyoyu Bakhoyile. Nerekekha nesekhenula nono endi nanywe oryo mayi. Wanyala nabi. Lukali kokho. Uryo wanyala wakenda fo khwama esi program irakikhile nome ndi khweyikilemo bikhali bitwela ta nenga khufurisile elala kamakhina ke fumbo ifumbo ari mbawo sirebo sindi sinyala syetsa khumakhina nga ifumbo ta wamukhola uri kadodi kamakhina kefe kembalu kamabeka ikosi amukhulekela ngari ngokana khuyika bifurisawo rama okenda ninafe khuprogramu ye Lumasaba to the world khulwekhuba buli shesi ureba nisho shesi khwilamo era nga suli ni shesi ukhategele ta ilamo orebe asi wandi khabubakha bwo asi awo khamukobose elemo namwe khayima omundu ukundi wela wakhuyeta abandu khwabonakho tsimbawo bali mukampala muno basala busa bari basala busa ngera bengisu basala busa ngera bengisu ikhabarira tseke belemo birebe byositsana ukhwesana khulundisana nalome Dorcas Kimono umwakanisi wenye programu Lumasaba to the world wele alinde.